Mae'n digornel gyntaf o'r gêm yn dod i Bae Colwyn. Teg at y postyn pella a Solford arbeniad lawr. Mae'n disgyn y rhydd i Robles. Mae'n gafal yn iawn ar hwnna. Oedd hwnna'n gyfla. O fewn 6 munud i roi Bae Colwyn ar y blaen yma. Jamie Cumming, groesiad i mewn. Teg at Robles. Mae'n disgyn i Jordan Davies ar y postyn pella. O rhwydo i 5 gol yn y gyngrair y tymor yma i roi'r ymwelwyr o Bae Colwyn ar y blaen. Stevenson, cyffyrddiad gwych i lwybr Jake Canavan sy'n lledu'r chwarae allan i Michael Burke. Burke ar ergyd yn fflachio dros y trawst. Yn ei werth cynnig. Elliot Reeves, prif sgoriwr y Fflint y tymor yma. Groesiad yn dod i mewn, teg at y postyn pell yma'r golwr i hanner, cael rhywbeth arni, cael ei chliroddi ar y llinell. Gan Bae Colwyn i hangfau'r ymwelwyr. Mewn a hi teg at ymyl y cwrt 6, y golwr yn dod ac yn dyrnu. Bened allan gan Robles. Jordan Davies mae'n gyfle wrth ymosod i Bae Colwyn, sef yn codi ben, Jamie Cumming. Yn cymryd hwnna'n i frasgam gyda'i dalcan. Angen cymorth. Mewn a hi, Ethan Roberts ar ergyd yn fflachio'r draws y cwrt 6. Cyffyrddiad da i Jake Canavan sy'n mewn y fo, mae Jack Thorne, ond uniongyrchol ymlaen, mae'n mynd i Darren Stevenson sy'n mewn y fo i'r cwrt Cosby. A dylia fo, di dod ar Fflint yn gyfartal. Ethan Roberts, di'n meddwl yr gydio. Na, di o ddim yn allan i Jordan Davies, ochr bella ar yr asgell chwith. Groesiad, mae'n ei dda i mewn i'r cwrt Cosby, mae'n mwdi mwyn pennu allan, Cumming yn pennu nôl, mewn dros ben y golwr. Sy'n cael ei law leddi. O, mewn ag am sefyll, so eb di cyfri. Y beniad angen Jamie Cumming. Un uchreuwr, mae Colwyn yn cam sefyll o'r beniad yn ôl, teg at y gol. Burke, mae tu cefn i Cagbo, groesiad ddifn i mewn i'r cwrt Cosby. Y golwr yn gorfod delio fo i, mae yna drosedd gan Carbo ar Michael Burke. As dda gan Mwdimu, Burke yn torri mewn i Bae Solford. Brasgamu tuag at y cwrt Cosby, rwan yn y gyfle i Stevenson, unwaith eto methu cyfleiraidd i ddod ar Fflint yn gyfartal. Oedd y dau i lawr ar ochr chwith na rwan, eb fanteisio ar yr un cyfle. Cyril yn trosedd ar Elliot Reeves, yn syth drwy gefno. Williams yn manteisio ar y foli na, mae'n oedi gormod. Bel cymigwiriad oedd ar Harry Owen. Golwr di mynd un ffordd, yn y lwcus i'r Fflint, taro rwyd ochr nath i. Gornel i mewn teg at y postyn pella, Solford wedi mewn erbyn y gyn glwb. Bron iawn o fo, ddyblu mantais Bae Colwyn, cael ei chliroddi ar y llinell nath i. Be o'n disgyn rwan i Lewis Cyril. Ford dal di aros i fyny o'r gig gornel. Ethan Roberts torri mewn ar ei droed chwith. Mae'n y gyfledd yr gydio, mae'n mae'r golwr yn ei gollwng i. Cyn dal i afal ni. Cyn i fynd dros y llinell. Neb yn cael Ethan Roberts i lawr ar yr gyd na. Ydi werth cynnig. Aaron Williams yn gadael i redag drwodd i Jordan Davies rwan yn y gyfle i sicrhau'r triffwynt, ond ydi syth at y golwr Jack Fflint. A faint y gyfleoedd mae Bae Colwyn angen i selio'r triffwynt yma. Tafliad Carbo i fyny tuag at y cwrt 6, cael ei ffynnu allan gan Harry Owen. Yn y 5 munud ola, ôl beniad Solford, Jamie Cumming. Ian ar Miller gydio, mae'n troi ac yn yr gydio, Bale yn disgyn i ffwrdd. Oedd yn cam sefyll, ond eto Jack Fflint. Oedd yn gwybod bod o llyma'n di godi, gorfod gwneud yr arbediad. Ydy Jordan Davies dim yn cam sefyll, wedi amseru'r rediad yn sgwar. Mae Aaron Williams, mae'r dacl yn un wych gan Michael Burke. Oedi gormod, efallai Jordan Davies, ond tynnu'n byd oddi ar Michael Burke. A'i waith amddiffynol yn Nadi Davies fel i ergyd